Үтүө күннэн күндү күөх экран нөҥүө олорор биһиги күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһиги агротехнологическай университет Өктөмнөөҕү филиалыгар турабыт. Бу манна биһиэхэ бүгүн олус үчүгэй ыалдьыттаахпыт, геройдаахпыт. Бу университет астааһын технологияларын уонна аһылык индустриятын профессора буолар. Кини бүгүн биһи киниттэн кабачок уонна тыква туһунан кэпсэтиэхпит. Кинилиин Дин элбэх киһиэхэ олох кабачок баҕата үүнэн турар буолтаах. Киһиэхэ күһүн ханныгынарын билбэт буолааччы, онон биһиэхэ өссө кабачоктан ас астаан көрдөрүөхпүт. Үтүө күннэн, оттон бу бүгүн биһи кэлбит Бу филиалбытыгар оттон араас оҕуруот астара үүнэллэр. Билигин элбэх баа киһи ыйытар, билигин дьэ астааһын, хомуйуу үгэнэ, онон хайдах кинини иҥэмтэлээхтик уонна үчүгэйдик уонна хайдах харайабытый, талабытый уонна интэриэһинэй астары хайдах астыыбытый диэн. Хөп. Мантан билигин кабачок талабыт. Биһиги билигин оттон туох наадыйарбытын оҕуруоттан ыламмыт уонна дэ судургутук, түргэнник, эбиэһэйдик астыыр гына астыахпыт. Оттон бу кабачоктар тураллар. Кабачоккаттан бу табиһи суортарынан иин араарбаккабыт. Бу һырдык өҥнөөх, хараҥа өҥнөөх диэн эрэ хайыахпыт сөп. Тоҕо диэтэххэ бу өр баҕайы турбут кабачок улааппыт, аһары улааппыт игин буоллаҕына аһыы оҕус буолар. Сөп. Аһыылардаах буолар. Оттон ону үчүгэйдик били буһардаххына, астаатаххына ол биллибэт. Ол гынан баран били амтаны үчүгэйдик араарар эбэтэр аска болҕомтолоохтук сыһыаннаһар дьоннор ону дьэ араараллар. Оттон биһи хайдах хомуйабытый диир буоллахпыттан бу сибиэһэй уонна туга хаҕа гин барыта биир тэҥ өҥнөөх уонна бу ханнык даҕаны улахан алдьаныыта суох уонна хараарыыта элбэх киттийиитэ суох иһин били аһылыктары бастаан ыламмыт көрөбүт. Онтон бу манна кабачок дьэ арааһа үүнэн турар. Бу дэлби хомуйбуттар. Манна дьоннор бэйэлэрэ кэлэн хомуйаллар дии. Уонна бу төһө даҕаны кабачок бу үүнэрин иһин бу элбэх баабы сибэккитэ гинэ барыта үүнэн турар. Ол иһин бу киниэхэ элбэх аһы өссө да биэрэрдии бэлэмнэнэн турар. Бу дьэ кэллибит, бу улахан баадьы кабачоктар тураллар. Бу хараҥа өҥнөөх кабачок бу дии. Бу Көрдүбүт бу бэйэтэ үчүгэй баайы көрдөххө даҕаны таһыттан да көрдөххө биир тэҥнэ кылабачыйан маны табиһи билигин ылабыт маны хомуйуохпут уоннаттан бастаан бу мантан көрүллэрсэ мантан уонна матта манта холобура олох буортурбуу деген буолуон сөп мөлтөөбүт хараарбыт аһара саһарбыт буолуон сөп хороҕо манта били хоччотоһуо хыттаах буолар улаата бу буорту буолаар гыммыт диэн буолар сөп Отто ол туохтан суордуттан да тутулуктаах уонна оттон көрүүттэн харайыыттан эмиэ тутулуктаах. Бу маны көрөн-истэн дьоҥҥо көрдөрөр буоланнар бу көрдөхпүтүнэ барыта биир тэҥ үчүгэй баар. Киһи манныгы холобура ыла сылдьан бэйэтэ астыы да сылдьарыгар даҕаны тутарыгар хабарыгар да үчүгэй. Константин Максимович ол да наһаа улааппыт олох халыҥаабыт тириилээх хоччото суох диэтин Тан ол кымбары суордуттан эмиэ тутулуктаах чэ хорох суордар эмиэ улахан бу дьэ көрдүбүт үчүгэй баайы өҥнөөх бу араҕас бу эмиэ кабачок бу ди бу бу мантан эмиэ биһи биири ылыахха бу хаҥа тахсан иһэллэр ситэн эрэллэр бааллар уонна бу арыйдаттан бу ыннаҕас туох буоллун диэн бидаттан арыы баар эрдэ да оҕус буолуо ол да буоллар бу кини ыллыбыт арааска диэн сөп Дьэ, ону тэҥэ биһиги уже тыквабытын кыбына сылдьабыт. Тыкваларбыт элбэхтэр. Бу тыквалар улахан баай гигантскай тыквалар эмиэ диэн баар буолаллар. Ону дьэ дьоннор били куруук ыйыталлар. Үүнээйи-ларга төһөнү улаханы ылаҕын, төһөннөн көстүүлээх, онон үчүгэй дииллэр дии. Окума гигантскай ити элбэх улахан тыквалары анаан-минээн үүннэрэллэр. Ол аата былырыын холобура рекорд диэн 874 киилэлээх бу Россияҕа эмиэ оннук үүннэр. Оттон кинилэр анаан рекорд рекордка диэн анаан үүннэрэллэр бу дии. Оттон манна ортотунан бин ыйыталаспытым холобура 4-5 киилэҕэ дылы улаахтынары эмиэ бааллар. Сөп. Онтон дьэ биһиги билигин астыахпыт, ыахпыт иннигэр буоллаҕына дьэ. Үгүс киһи ыйытар, хайдах харайабытый, хайдах уһуннук бу тутабытый, бу кабачок да буоллун, тыква да буоллун төһөр диэн. Бу хараҥа дьүһүннээх буоллаҕына кини уһуннук харайыллар диэн суруйуллар уонна ырдык буоллаҕына арыый да туох. Хайдах иргэ харайабытый, хөрүүн хараҥа сиргэ ууруохпутун сөп уонна киини холобура холодильникка харайар буоллаххытына та холодильник миэстэтин да ылар буоллаа дии. Холодильникка харайар буоллахпына тус-туспа биирдии-биирдии бу кумаахыга суулаан кыахтаах. Билиҥҥи үйэҕэ олох хаһыатынан иин суулаабаппыт, анаан туохтарынан эрэ суулуохпутун наада үһү уонна тус-туспа оннук хранит. Оттон өргө дылы хранит буохорохтор бу һааска дылы тыкваларын сииллэр, тыкваларын арыйаннар асастыы сылдьалларын ити социальнай ситимнэргэ да көрдөрөллөр. Оттон дьэ биһиги дьэ бүгүн тыкваттан онтон тугу астыахпытын сөбүй диир буоллахпытына Дьэ биһи бастаан бу тыкваны бу икки аҥаа гына быспытым чэ. Бу быспытым, бу тыкваны да биһи маннык астыырбытыгар сиэмэлэрин ылан бырааттаан кэбиһэбит дии дьиҥэһи. Ложканан да? Суох, оттон оннук бырааттаан кэбиһэллэр чэ. Ону буолла биһиги бу дьэ сиэмэтэ наһаа туһалаах. Э, бу сиэмэтэ туһалаах, бу сиэмэҕэ үгүс элбэх, чэ сиэмэтигэр үгүс элбэх минераллардаах, витаминнэрдээх. Онон холобура биһиги бу сиэмэ тыква семечката холобура киһи ис органнарыгар, ас буһарарыгар игин үчүгэйдик дьайар диэн, быарга игин туһалаах диэн эмиэ медицинскэй источниктар иһитиннэрэллэр. Ону бу семечканы оттон биһиги холобура ити ыһаарыламмыт семечкалары атыылаһан сиэхпит оннугар биһи бэйэбит үүннэрбит тыквабытыттан сиэмэлэрин сөпкө ыламмыт дьэ хайыахха сөп. Оо, билигин маны дьэ биһиги маны сиэмэлэрин ылаттыыбыт дьэ уонна буоллаҕына маннык ыламмыт дьэ араазы сиэн кэбиспэппит буоллаҕа дии. Оттон маннык кыралаан да иһиэххэ сөп. Комментар киһи күҥҥэ төһө кабачогу, төһө тыкваны сиирий диэн эмиэ ыйыталлар. Холобура, доруобуйаҕа туһалаах улаата 300-400 граммы иһиртаххына диэн киһи доруобуйатыгар уонна бу бу оҕуруот астарыгар туох иҥэмтэ баарын ону барытын ылаллар. Дьэ, маннык холобура хиэмилэрин маннык ыйбыт дии, хостотолуубут. Бурдук гынан хостуоххайыҥ, онтон Хостотуохха сөп уонна онтон хайдах гынарбытын дьэ салгыы кэпсиэхпит. Тоҕо диэтэххэ бу наһаа тыһалаах. Онтон дьоннор тыквенные семечки диэни маҕаһыҥҥа эмиэ атыылаһан сииллэр дьэ. Бу олус туһалаах диэн. Оннуттан тыква бу бэйэтэ көстөрүн да курдук кини бу туга элбэх. Бу уопсайынан бу хаҥа хибиэһэй оҕуруот астарын хортуоска да буоллун, атын да оҕуруот астара буолла бу хаҕыгар дьиҥэ клетчатката уонна иҥэмтэлээх биэсэстибэлэрэ элбэхтэр бу дии. Ол иһин ону эмиэ биһиги туттуохтаахпыт. Үгүстүк ыйыталлар дьоннор бу хахтыыбыт дуу, хахтаабаппыт дуу, хахтыын иһиэтэ хайда буолуой? Хаҕа кытаата илик буоллаҕына ымнаҕас хаҕы бу хаҕын кытта иэниллиэхтээх. Ити хортуосканы эмиэ хахтыын буһаран баран ибиэһэй хортуосканы иэниллэр диэн сөп. Бу кини таһыгар отто уопсайынан бу 95 бырыһыана уу, онтон 5 бырыһыана клетчатка, пищевой волокна уонна оннуттан дьэ бу манна элбэх битэмииннэр бааллар сөп. Ол иһин бу кини олус туһалаах уонна бу тастан үттэн көрдөххүнэ кини араҕас өҥнөөхтүү. Ону чоол аата манна биһиги сабаҕалаан да көрөрбүтүнэн манна А битэмиинэ элбэхтэ. А битэмиин ол аата кини бу туох харахха уонна бу атын даҕаны тириигэ игин үчүгэй дьайыылаах диэн. Ол иһин уонна оттон манна үөрэтэн көрбүттэригэр тыкваҕа бу харахха наҕалаах каротиноидтар бааллар уонна лютеин игин састаабыгар баара биллэр. Ол иһин манна Бу тыкваттан иһи эрэ барыта үүннэрбэт дии оҕурсу курдук. Хадар наһаа тарҕамматах культура буллаа дии биһиэхэ. Үүннэрэ хайдаҕый? Атта бу тон үүн көрүүлээх харайыылаах сөп. Ол гынан баран холобура ити үүннэрэ Ибитэр сии үөрэммит диэн эмиэ атын атынчы. Биһиги холобура оҕурсууну, помидору дьэ хайда баарар астыыбыт, тотоххона переһигин, оттон бу тыкваны дьэ анаан анаан астыахха наада. Киниттэн барыанньа да оҥороллор, кинини запекайдыыллар даҕаны, ону холобура биһиэхэ ону сорох астара үөрүйэҕэ суох астар дии. Сии үөрэммэтэх Эбэтэр буоллахпыт сии дии. үөрэммэтэх, эбэтэр дьэ рестораннарга, туохтарга хас үрдээх түргэнник ыраастаатыҥ дии. Итинник сөп. Хаһайкалар итинник дьэ ыраастыыбыт уонна бу ыраастаан бараммыт дьэ кинини биһиги маннык ууга уган бараҥҥыт Сууйан биһэн. Сууйан диэн маннык бу манна эмиэ бэйэтэ ньымалаах бу бэйэтин ууга уктубут уонна маннык дьэ маннык гынаммыт бу бэйэтин ыраастаан ыллабыт бу ыраастанан тахсар бу ыраас дьэ маннык семечке таҕыстылар сэ бу мантыбытын бу манна уопсай уруокка тиимичкэлэрбитин маннык гыннахха дьэ судургутук быраастанна дии сууйар курдук буолбатах маны тарбах ээ бу ытыспытынан түттүртаара аллахпытына бэйэтэ маннык ыраасыран тахсар э дьэ онтон бу маны халгыы хайдах гынабытый диир буоллахпытына дьэ халгыы Та бу көрдөххө үлэлээх курдук ол кэн баран оттон эһиги холобура эппиппэр сурургу баатык хомуйан таһаардыгыт дии түргэн баатык оннук курдук эмиэ оҥоруохха эбит диэн дии биһи бу хостуу хостуу ылан раан кэбиһэбит дии бу туһалаах баҕайы имичкэлэри Оны хатарабыт да маны дьэ биһи маннык кынныбыт уонна бу ыллыбыт уонна дьэ кинини биһиги хатарыахпытын да сөп эбэтэр дьэ маннык судургу ыламмыт кини бу холобура иһиккэ ылан бараммыт киини манна уурабыт уонна дьэ хайдах гыныахпытын сөбүй бу холобура кинини манна бу араас специялары куталлар сөп бу аныгылыы да специялары кутуохха сөп онтон биһиги манна бэйэбит бу саха сиригэр үүнэр эмиэ эбирдэхтэри таммалатыахпытын сөп били амтан биэрээрибит сөп манна буоллаҕына бу үүнээйи арыыта кутуллар уонна кыратык мүөт кутан биэриэххэ сөп. Ол кэнниттэн дьэ кинини маннык духовкаҕа кыратык уган ылан хатарыахха сөп. Онтон өссө биһиги үчүгэйдик бу тутатына сиир буоллахпытына өссө атын били туох приправалары игин эбэллэр сөп уонна кыратык ыһаарылыы түһэллэр уонна ууран баран дьэ киэһэ телевизор көрө кинигэ ааҕа дьэн бу маннык туһалаах баукун баран элбэх баайы тиэмэшкэни биирдэ эмиэ били подсолнух киэни курда элбэх бааны иэниллибэт кини бу төһөннөн туһалаах төһөннөн элбэх иҥэмтэбилээх биэсэстибэлэрдээх витаминнээх улаата кинини дозаннан иэхтээхпит буо Сөп, онтон биһиги бу тыквабытын маннык хайаан баран бу иһэ бу дьэ бу мээкэтин хаамай туһанабыт дьэ биһиги дьи бу мээкэтинэн биһиги ас астыыбыт бу мээкэтинэн ыламмыт дьэ ини тарелката уруохха эрэ манна ортотутугар Наша тарелка урукку дьиҥнээх даача тарелка дьэ бу маны тыкваннан Үгүстэр көрбүккүт буолуо дии, тыкванна маннык иһит оҥостоллор, туох оҥостоллор дии. Ол иһин дьэ арай биһиги бу бүгүн кэлбиччэ, бу айылҕаҕа тахсыбычча, бу тыквабытынан биһиги маннык тэриэлкэ оҥорон бараммыт, чэ иһит, чэ салатник дуу оҥорон бараммыт, кинини биһиги манан салаат оҥороммут, бу иһиппитигэр кутуохпут. Ол аата бу айылҕа биэрбит сайыны быһа көрөн-харайан үүннэрбит аспытын барытын туһаҕа таһаарабыт уонна өссө бу туох өссө барыта туһалаах буоллун иһититтэн саҕалаан туох баар хастаабыгар дылы барытыгар бу Өктөмнөөҕү филиалга үүннэрбит оҕуруоттарын аһынан биһиги дьэ туттаммыт маннык туох салаат оҥоруохпут сөп. Бу барыта биһиги полевой условияҕа оҥоробут. Онон дьэ холобура манна үлэлии сылдьар дьоннор, ыалдьыттыы кэлбит дьоннор маннык дьэ судургутук астанан бу эмиэ дьону соһуталларын эбэтэр доруобуйаҕа туһалаах аһы астыылларын Холор били иһитэ иһин хуох сылдьаҥҥын баһанаҕа сылдьан тыкватта маннык иһит оҥорон бараҥҥын иһит оҥорон баран төһө иһин тутта сылдьыахха сөп уонна манна салаат оҥорбутуҥ онтуҥ иҥэр буоллаа эмиэ онон эмиэ биир туһалаах сиргэ даҕаны манна холобура мин холобура эмиэ маннык хостоон баран Холобура манна жаркой да буһарыахха сөп, духуопкаҕа уган баран, эбэтэр манна Чэ куурусса буһарыахха сөп. Түргэн хосту буһар этте эт астары Маннык манна хаппахтаан баран уһуохха буһарар да? уонна маннык хаппахтаан кэбиһэҕин дии. Уонна маннык Үчүгэй. туохха турар буолар. Онтон эн бырааһынньыкка эгин ыллаххына эбэтэр били оҕолору эти ииргэгин үөрэтээригин бу эбэтэр бэйэҥ үүннэрбит аскар үчүгэйдик сыһыаннаһалларыгар бу маннык иттэр оҥорон эмиэ астаатаххына быдан үчүгэй буолар сөп. Бу манна баарын эмиэ кэлэн иһэн хомуйбут бу туохпут бу хүбүөкүлэбит эмиэ баар. Бу хүбүөкүлэ эмиэ туһалаах баача хүбүөкүлэ туһунан элбэхтик кэпсииллэр дии кини туһалаах саахардаах. Оккома үгүстэр ыйыталлар бу эбирдэҕэ бааллар дии бу. Туата наһаа үчүгэй эбирдэхтэри. Маны хайыыбытый диэн. Та кэлин дьэ элбэхтик били хүбама биэрэннэр тутталлар аска-үөлгэ. Онтон биһи эмиэ бүгүн бу салааппытыгар туттуохпут. Бу кинини биһи сайгаабыппыт уонна бу эбирдэхтэрин эмиэ көрөбүт сөп. Бу куһаҕаттарын игин ылан кэбиһэҕин. Бу куһаҕан туохтарын бу буолла көрдөххө үчүгэй үчүгэй сэбирдэх. Бу сэбирдэҕи туох гынан туттуохха сөбүй диир буоллаха манна бэйэтинэн даҕаны бу маны үлтү кырбаан холоро борщкайын кутуллар, мииҥҥэ куталлар, манна суулаан эмиэ араас астары хайыыллар сөп. Ол иһин биһиги голубцу, даалма курдук эмиэ оҥоруохтарын сөп. Биһи маны дьэ хайыыбыт. Били салааппытыгар быһыта тардан. Холобура биһи Сезар салаат оҥоробуппат да, манна быһыта тардан, биһи манна быһыта тардан кутаттыыбыт. Оччо биһи бу маннык көрдөхпүтүнэ даҕаны көстүүтэ да үчүгэй уонна киһи холобура үөрэ-көтө били амсайар, үөрэ-көтө иһиир дьиэбит курдук дии. Онон дьэ манна салааппытыгар маны кутабыт. Наһаа иҥэмтэлээх халаат оҥоро турабыт. Бу доруобуйаҕа олус тухалаах, чугастыы туох. Уонна бу маны чэ элбэх пааны куппаппыт эмиэ, бу кини бэйэтэ эмиэ кыратык кута түс. Бу маннык биһиги куттахпытына эмиэ кини бэйэтэ эмиэ туох туспа амтаннаах эп. Ону били амтан амтаны баһыйыа суохтаах диэн. Ол иһин биһи элбэх пааны эмиэ баарынан эрэ кутабыт диэн буолбатах. Билиэнэн Барыта эбирдэхтэн саха. Онтон билигин үчүгэй баай амтаннаах биһиэхэ манна икки кутахпыт. Билигин дьэ биһиги бу моркуобу эмиэ манна үүнэр моркуобу түргэн маатык маннык ыраастыахпыт. Наһаа көнө олох, суоктаах даҕаны суоктаах моркуоп олох. Олох бу передача дьон араас үчүгэй били дьоннор бэйэлэрэ санааларын, дууһаларын ууран туран үүннэрбит үүнээйилэрин хайаабыт буолаҥҥыт да сып-сап тутта түргэн маатыкай маны маннык гынабыт дьэ итини кырбаабаппыт дьэ маннык оннук же темпабытынан маннык дьэ ысталыыбыт баран иһэбит о манна бу халаат оҥорорго доска да наанта хуох эбит доска игин наата хуоҕул иһин били маннык хайыыбыт сөп Ол аата маннык дьэ холобура быһан биһи киэргэл эрэ оҥорбоппут, биһи дьэ маннык салаат эмиэ бэйэтэ туспа сииргэ олох үчүгэй буоллун диэммит дьэ. Витаминнэрэ араас Витаминнэрэ араас араас буоллун диэммит сөп. Маны эмиэ дьэ туохпутун көрөбүт сөп, эбирдэхпититтэн арыычча аҕыйах буолуон наада. Олох түргэнник хайыгын. Ата били биэриибит бүтүөр дылы хайаан даҕаны Маны уонна бу манна дьэ оттон бу сүбүөкүлэни эмиэ ыраастыгыт тураастаабаккыт дуу диэн эмиэ ыйыталлар сөп. Ити сүбүөкүлэни эмиэ хайыаххытын наада. Э, Ыраастыыбыт да? Сөп, маны буоллаҕына буһарар буоллахпытына хахтыын диэн. Ол кымар эппитим дии, ол иһин бу хибиэһэ сүбүөкүлэни эмиэ хахтыын хайыахпытын наада сөп. Оттон быһырыыга буолла биһиги кыратык хайыыбыт. Хаҕын ылабыт ааһа, бу дьэ полевой условие дии, ол иһин. Оттон бу хаҕыгар эмиэ элбэх баа үчүгэй кини туһалаах биэсистибэлэрдээх сөп. Уонна бу сүбүөкүлэ били ыраастыыр игин диэн уонна сүбүөкүлэ бэйэтэ хайдах Хсыбытынан хайыр. Ото сүбүөкүлэни биһи төһө улаатыннарыахтаахпыт? Холоро кабачок наһаа хоччото буох диэтибит. Туу суорда ми суордуттан тутулуктаах сир. Уонна дьэ биһиэхэ били ханныгар ыһылларга дьэ кабачок ыла буолар ди. Киһи барыта кабачогунан бырахсыы. Ото хылаайы буолар буолар. Кабачок аҕаллыҥ доо, кабачок аҕал, эмиэ кабачок аҕалан иһэр быылаах иин диэбит курдук Онон дьэ кабачок туһалаах баайы һэ билигин кабачокка эмиэ киириэх Бу үбүөккүрэбитин эмиэ аны моркуоппутуттан арыы чааһыйах гыныахтаахпыт сөп. Ой, наһаа киэргэттэ дии бу дьүһүн. Бу, бу манан буолла биһиги туох баар били үлэлээбит, сайыны быһа үлэлээбит сырабыт уонна барыта иҥэмтэлээх уонна аспыт эмиэ кэрэ уонна үчүгэй дьүһүннээх буоларын курдук бу маннык оҥостобут дии. Сөп. Уонна дьэ кабачокпутугар киирэбит. Бу биир кабачок ыраастаммыт кабачок атар. Бу кабачокпут эмиэ олус туһалаах баай эмиэ уута элбэх уонна клетчаткалаах бу кабачок күннэтэ иһирдьэхтаахпыт биһиги сибиэһэй эрдэҕинэ. Онон бу кабачогу үллэстиэххэ эрэ баран уонна хайыахпыт эмиэ Бу кабачокпутун эмиэ кыратык бу салааппытыгар эбэн кээһиэхпит. Дьэ, бу кабачогу буоллаҕына специально бу маннык туох курдук оҥорооччубут. Маннык быһаҕын уһун устунан быһаҕын, ол аата спагетти курдук, эбэтэр удон лапса курдук сөп. Уонна ол дьэ хайдах ону буһарабыт даҕаны, ол принцибинэн эмиэ биһиги дьэ ол спагетти курдук удон да буһарыахпытын сөп. Куруссаны, араас ити аныгылыы туохтары восточнай туох приправалары туттаан игин оннук хайыахпытын лапсаннар күн аайы кабачок иэхпин Тоннук били кабачоктан надоел буолабыт. Че биһи хайда эрэ кабачогунаар алаадьылыыр хайыыр курдукпут эбэтэр бу кабачоктан маннык быһан баран бу холобура ыраастаммыт хаҕа баар дии бу. Бу маны киинэ эмиэ маннык суулаан бараммыт холобура көрдөрүө маннык суулаан бараммыт маннык холобура кузовочистканы анньан баран киини маннык ыһаарылаан ылыахпытын сөп. Үчүгэй приправаларын кытта уонна оттон бу эбэтэр манна тугу эрэ атыны хуулаан бараммыт эмиэ аска туттуохпутун сөп. Фарш вот уонна эт фаршын иин хайаан баран маннык уонна оттон дьэбии маннык бу растительнай арыынан да заправиканыахпытын сөп оттон биһиги бүгүн оригинальный буоллун диэммит бу йогуртунан заправиканыахпыт сөп манна сметана да кутуохха сөп атын да астар кутуохха сөп оттон бу бэйэбит те үүт астарбытын эмиэ куттахпытына өссө үчүгэй дьүһүннээх өссө балаа Дьэ, салаат буолар. Дьэ, мэлиин көрөбүт. Тустаабаппыт да? Ох, дьэ, бу манна барыта били хибиэһэй буолан, бу хибиэһэй буолан арыый даа бэйэтэ манна кислинкалаах буолуоҕа сөп. Ол иһин бу тустааппыт киһи тууһу сиирин, сахары сиирин аҕыйатыахтаах. Ол иһин бу манна. Манна холобура отоннор игин үүнэр буоллахта биһи манна аҕыйах отону эбэн биэриэхпитин сөп этэ. Хаптаҕаһы дуу, моонньоҕону дуу, оччоҕо дьэ ураты амтаннаах уонна үчүгэй баҕайы дьэ салаат буолан тахсар. Дьэ бу маннык оригинальнай дии. Бу маннык. Бу олох биир толору эбиэт буолар буллаа Толору эбиэт буолар. Чэ бу холобура тыква да буоллун, кабачок да буоллун, кини били түргэнник буһар уонна киһини били бу ыраастыыр уонна чэпчэки иҥэмтэлээх буолан бу элбэх бу дьэ туохха ити ыйааһын түһэриэн баҕарар дьоннор эбэтэр били сыалаах арыылаах аһы сиэх иннигэр дьэ бу салааты маннык сиэтэхпитинэ быдан атын амтан буолар. Ол шүдьэ. Оны маннык иһиттэн аһыыр бэйэтэ олох. Бэйэтэ Ол иһин били даачалаах оҕуруотчут киһи били оҕолоругар, сиэннэригэр иһин маннык астаан өссө маннык үүнээйигэ тардыһыылаах, убаастабыллаахтык сыһыаннаһар буолуохтара дии. Дьэ олоруоххайыҥ, астаан бүттүбүт. Биэриибит бүтүөр дылы мантыыбытын сиэн бүтэрэбит. Наһаа үчүгэй ырысыабы көрдөрдүн уонна. Хаамай туга диэн киһи маннык бааһынаҕа, хонууга дьэ маны бэйэтэ астаныан сөп эбит. Улахан тухтунан тоһуох быһах ити Эбэтэр били айылҕаҕа баран, дьэ били шашлыктыы баран баран тыкваны кыбынан бараҕын уонна бу иһигэр бу манна бу иһигэр тыквабытын эмиэ эбэбит дии. Оччоҕо бу кини бэйэтэ олох үчүгэй аһылык буолар сөп. Эбэтэр бу ман бу манна итии аһылыгы кутан бараммыт биһи эмиэ иһит курдук туттаммыт эмиэ иэхпитин. Дии. Отен тыкваттан хаама хөбүлүүр бүлүүдэн ханныгы бэйэҕэ? Тыква хаама үчүгэй диэн тыква барыанньата диэн оҥороллор, онно били саахардаах дии, ол иһин наһаа эмиэ киһи уопсайынан бэйэм принцибим диэн били аҕыйах химияны туттан үчүгэй иҥэмтэлээх аһа диэн. Ол иһин бу тыква запеченная тыква диэн хаамай туһалаах уонна бу Аны тугу кытта баһараҕын? Ону кинини бэйэтин духовкаҕа запекайдыыбын сөп. Эбэтэр манна киниэхэ майгынныыр астары холобура кабачогу кытта эбэтэр киниэхэ сөп түбэһэр бу сметаннай соуска игин запекайдаан ылыахпын сөп. Оччоҕо кини өссө иҥэмтэтэ, минньигэһэ хайыыр. Оннуттан киини буһардаххына эбэтэр ыһаарылаатаххына, холобура ыһаарылаатаххына били арыыта биллэр буоллаҕа дии. Онтон буһардаххына буоллаҕа кини били һымнаҕас ба буолан өссө били һымнаан Хиэкэйдии Оттон бу оҕуруот астарын барытын бэйэ үүннэрбитин барытын сиикэйдии иһиэхтээхпит иэхтээхпит даҕаны иһэр. Моркуоп игин ити үүнэн турарын баарын үргээппит курдук үргээн ылан һууйан баран манна оҕолорго игин биэрэн утарытынан киирдьэхтаахтар. Ол олус иҥэмтэлээх. Онтон ити өр турдаҕына төһөтүн да иһин иһин биир бу битэмииннэрэ аҕыйыыр, туһалаах биэсэстибэлэрэ эмиэ аҕыйыыллар. Онон төһөпкө харайартан сөпкө астыыртан наһаа тутулуктаах. Онтон бу хаамай хибиэһэй бириэмэтигэр атырдьах ыйыттан барытын бу хибиэһэйдии иһитдьылыахтаах. Хэп. Күндү көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй биһи иһиттибит. Уонна буллаҕына бу маннык оҕуруот аһын эһиги АГАТУ Өктөмнөөҕү филиалтан кэлэҥҥит бэйэҕит хомуйан барыаххытын сөп. Бэҕэһээҥҥи биэриигэ ыйыппыт этигит ханна баалларый диэн кинилэр бу Өктөмҥө бааллар. Киирэн истэххинэ суол кытытыгар көстөн турар, ону ити куйаар ситимигэр номердарын көрөҥҥүт эрийиэххитин сөп, онно эбэтэр бу номерга көстөр номергэ эрийэн билсэн кэлиэххитин сөп. Манна олус удамыр сыанаҕа бу курдук оҕуруот аһын хомуйаҥҥыт иҥэмтэлээх халааттары, астары бэлэмниэххитин сөп. Уонна кыһыҥҥыгытыгар оттон бэлэмнэн хаһааскытын барытын ылынаҥҥыт дьэ бэйэ аһыттан үчүгэй астары астаан баран кыһын оттон билэ биилик салаат уонна бэйэбитигэр эмиэ эмтэлээх аһылыктары астанарбыт. Хэп Дьэ улахан махтал биһиэхэ бу курдук элбэҕи тыква, кабачок туһунан кэпсээбиккэр уонна маннык салааты көрдөрбүккэр өссө даҕаны үлэҕэр ситиһиини тыа хаһаайыстыбата хайда турдун үчүгэй үөрэнээччилэри уонна чинчийиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.